Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan alala at Tagalawag City, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat kadagiti ribo-ribo a subscriber ti YouTube channel yo. Ubingak pay, mangmangagakon da ito'y adrama iti radyo. Kat ita taaddan iti YouTube, nag-subscribe ak adagos, apaman anasarakak ti channel yo, tapno agtultuloy latta ti panagdengdengag ko, kadagiti maipatpatangatang apadas ti biag, dagiti dumdumngag. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay, kat amok makaipaay da ito iti linglingay, kadagiti dumdumngag. Ilingad naklaangan man ang itinagan alala, Tagalawag City ak, dito'y probinsya ti Ilocos Norte. May saak agay manang, kat kay kayat dagiti kakabagyak, tama nagtulong ak ngamin. Tapno na sayod ti amin, rugyak man manang ti agsalaysay. Naimbag ta, nakasangpet ka manipod ijay Manila, Lala. Ay na auntie, idinamok anatay na uncle, kasta unay ti si tao ko. Sana ya nakapigpig sa, idi pimanawak di ti lugar tayo, idi napanak nakigasang gas ti Manila. Patat nga road, kaanakan.
Isumat lagayam akanayon anasakit ti ulo na. Ta high blood mo't gayaman. Apay, saan ka da nagpatpa-check up, auntie? Amomot ni ulitag mon. Di na ikaskaso anyaman ti marikrik nana. Uray ibagam amapan agpa-doktor. Di na mo't kayat. Ay, una yan. Isaas ka, auntie. Salwadam ti salunat mo, ha? Nadamarikrik na, ibagam adagos. Ay, kasanuak pa'y nga taitan. Agmay-may sa ako na dito'y balay. Amomot nga ijay sa bali apagilyan ti ayan dagiti kakasinsid mo. Wen nga rod, auntie. Ay, wen gayam. Ayan da insan. At dain na si kaso da ijay pakaitabunan ni uncle mo. Kasta ka di. Ay na, sigurado. Apama na may tabon ni uncle, ang sublina na dagos ija abroad. Wen nga rod lala. Si akto kayon ang mabati dito'y Pilipinas. Nanang, naitabo na ni tatang. Diyo ko mabaybay anti Baguio. Nang runa katawan kami dito asidagyo. Anyaman amarik ngayo, ibagayo adagos. Wen nga rod, nanang. Wen anak ko. Nagrigatan nga iti kasasaad ko itataawanan day di amayo. Asino pa nga iti kadkadwak ita dito'y balay. Nanang, Sigurado nga agsubli kayon nga agkabsat iti abroad. Tadakat nga rod trabaho yu ijay nga agpadpada. Kun addan ijay ti pamilyayo. Wan nga rod nanang. Day tatirigat na ita. Taawanan day di tatang. ang bayan nyo, nanang. Pagsaritaan mi ang imbag ka ni Rina, noon niya ti kasayatan nga aramidan mi. Tapno saan kayo mo't amarigatan nga agmaymay sa ditoy? Alaman nga rod, anak ko. Talaga ama ikaw ak unay itataawanan di amayo. Amang ano mabagtitak pa'y kitden no agmay saak dito'y balay. Ala, saan niya panunutan day tananang? Bayan nyo, da kami kanirina ti Mang Sulbar iti day ta aparikot. Kasanwarod ti aramidang tamano. Dandanitan agsubli di abroad. Alangan nga ibati ta ni nanang agmaymay sa dito'y balay. Punero dading. Ay, asino nga tayo kadagiti kakabagyan ti kasarita ta. Tapno isun ti mangbantay ka ni nanang. Aduda nga agpaiso. Asino nga iti mapagpiaran. Day tangarod kat. Aguray ka. I would. Amo ko na din. Saan na yung aday ta dito'y nilala? Dito'y lugar tayo? Uwan, manipod na amuan na apimusa ni tatang. Imay mo't piman nagbakasyon tapno makipagladingit mo't. Apay na isulangan ti kasarita ta. Ta isuntimang banday ka ni nanang. Ngam adamot trabaho na iti Manila manong. Naimbag mo umanugot. O di, itad ta ati masusweldo na iti trabaho na iti Manila. No, kaya't na di oray na yunan tapay. Basta umanugot lang. Padasan ta kasarita amanong. Paayabak diti balainton malam tapno makasarita ta na sayaan. Alaman nga rodading ko. Tani,
Umadanin ti flight ta nga agsubli ija abroad. Pinayabandak ka no, kakasinsin. Wan lala, tada ko man napatag na ibagami ka ni Manong. Anya day taaya. Lala, insan. Ang trabaho ka dyan Manila, sana ya? Yes, kasinsin. Ang trabaho ka may sa salon ng porsyentuan na klang ijay. No ado ti customer, ado mo ti datung. Kastaya. Kuha insan. Kastoy na yung amin. Agbirbirok kami iti mapiyar ni amang banday ka ni nanang. Kadwa na dito balay. Ta umadanikat nga ron di pa nagsublimi iti abroad. Ha? Pagkatanya ka iti pa kainaigak iti dayta, kasin. Kaya't may asika ko mati alaan mi. No umanugot ka Ha? Siyak! Wan lala. Di kag dahanag ta di ka malugi iti may asweldong. Oray no doblyan may pa iti mabirbiru kam iti Manila. Iti pagpapaaya masalon no kayat mo. Oh, ala, kasanungatan. Alan, kasinsin. Umanugot kan. Saan ka pa yan nga umadayo dito'y lugar tayo? Insan, saan nga ta nakababain? Apasweldoanak ka na kayo? Insan, rumbang lang Kasi kakit nga rin tagbalin ni alalay ni nanang. Alangan mo ta pumanaw ka iti trabaho medyo Manila. Kat malibre ka to ayan ni nanang. Alat kasinsin. Kasla tulong umatan kada kami. Nadagsan ngamin tirik nami a pumanaw. No amumi nga awan kadwa ni nanang ang mabati dito'y balay. Oy, alaman laangan. Kasi magnagpaiso ni auntie na agmay-may sa dito, Kan, dakkel ti utang ko na yung mag-anak kami ti day di uncle. Taiso ti may sanang tad kanya iti kwarta, tapno makapanak iti Manila. Iso, sige, umanugot akon, kakasinsin. Ay na, agyaman at laon ay lala. Amo ka maragsakan ni nanang, apa man na maamuan na si kagayam tagbali na kadwa na dito'y balay. Braak iti may sa asalun iti Manila manang Emmy. Gam idipim mo sa iti may sa apangamaek, nagawidak, tadakkel ti na itulong na kanya, iso ang nakapanak iti Manila. Agparparikot mat ni Auntie Idi, taagmay may santo kanon no agsublin dagiti anak na iti abroad. Jak ni namnama manang, asyak gayam ti kayat da amang kitkita kani Auntie. Sigurado ka nung amin nga agkasungwan kami. Diyak matan nagpangaduan ng aklon manang, tasayang matidakkel nga ipasweldo da kanya. Nang runak at amo tayo mati kinarigat ti biyag ijay Manila. Kasta unay nga rod aragsak ni Auntie, idinaamuan na, asyak ti agbalin nga alalay na, manang Emmy. Ay narabyan ta na napanagpasyar ka anakan. Ngam naragsakak ta nakailiw-liwagak. Kung nagtumat namin kan ka, Auntie. Nariga to da ka lang dito'y balay. Ay sus, maikan ka
Ay nang runa kat dinakmat kaya tapaggarawon diti balay. Si kaamot amin ti mga rarami diti trabaho dito. Ay na, Auntie Connie. Anya nga ti serbi na suswelduan dakdari na ken Alex no pagtrabahon ka pa ilang dito Kan may sa, ang mga noad na madi ang mapasama ken kakit. Ay, makabaso lang kadakwada adi na oras. Ay nag-OA kamatan. Anya kumangay ti mapasama kanyak dito yung unag ti balay. Tinasayaan, agbuya ka laangan iti TV. Uno saan, ag-YouTube ka. Tapno maling na ngay ka, Auntie. Okay, awan ka yung cellphone mo. Nagsayaat kat kuman na the cellphone mo. Jakmat amo ako tingtingan day ta cellphone. Nimot la angkel mo ti makaamoy day. Nang runa no agsasarita kami kadagiti kakasinsin mo amakit kita mi ida. Video call ti awag iti dayja, Auntie. Ala, nalakalanga masursuro dayjay. Siyak ti makaamukan ka. Makaayayam ka pa iti games no the cellphone mo. Ay di ibagam garod ka dakwada ta igatangan dakit i cellphone tapno maaramid ka day ta ibagbagam. Ala, baybayaan niyo, Auntie, taawagak ni insan Rina. Ibagak, akayat mo ti makasursurong ag cellphone isong igatangan ka. Basta sigurado ka masursurok day ta Yes, Auntie. No problemo. Ako ang bahala sa iyo. Hello, Cousin Rina. Hello, Lala. Nakaawag ka man? Apay, ada ka din napasamak dita? Ay na, awan, Cousin. Imawag tada pa ibagbaga ni Auntie kada kayo kini insan Alex. Oh, anya dita? Kaya't nakano ti maadan ti cellphone. Tapno da kanumat pa ka kumikuman na, nangruna no adda kami lang dito'y balay. Apay, amo na ayamot ang cellphone. Di isurok insan. Kan may sa, mayat mat day tapno maliwliwan ni Auntie. Nakalitliday ngamin no addalang dito'y balay. Sala rumagsak no, rumwar kami. Jakmat kaya't nga rot amasansa na rumwar kami, ta tilagat gatangan na. Amang no dara sa maibus, ti kwartana ngay pau-pau itiyo. Sige nga, Rod. Mangipatulod kami iti gatang yo iti cellphone. Sikan ti makaamo amang isurun to kenkwana. Tapno damot aramiden na dita balay. Wen Cousin, di ka madanagan. Siyak ti makaamo ka na, Auntie. Mano lang aldaw, ay na, sigurado. Isunto na mismo ti umawag ka na kayo nga agkabsat dita abroad. Ay na, nalakabot lagayam asursuruan ti ag cellphone, Lala. Kunaktumat namin, Auntie. O, anya ngay, sana ay makalinglingay. Nang runak at modelo dahito cellphone nyo ita. Marigatan kayo ngamin amang usar iti sigo da cellphone nyo iti day di uncle. Isa ang modelo dahito itan. O, di saan kayo na maboring no adda kayo dito balay? Huwag nagpaisaw, nangruna iti Facebook. Nagadua makitkita dito. Kung nasarakak pa yan, nagiti daddo mga amok. Makita yo. Hangam ni, agad kayo lang kadagiti makasarsarita yo, Auntie. Ado ti scammer ita. Anya nga scammer. Dagiti mangloko, kaya namang gundaway kada kayo. Saan kayo adagos amamatpati iti makitkita yo iti Facebook, Ala, di ka agdanag. Wun. Mayat man jay games nga inkabil mo dito. Ay, pasaray iso ti ay-ayamag no jak pa'y makaturog.
Basta saan kayo una nga agpuy-puy ha, tuwan? Ay, kanyo ko sukatan man gayam di kabil mo a picture ko di Facebook ko. Di mo't napintas tapno ado ti maay-ayaw, kat ad-ado pa'y ti magayim ka. Ay, una yan. Sige, auntie. Dahil talagayam. Awan ti parikot. Paingay, di mo't la umawag ang tipren ko. Una na nga umawag ita arabe, iso ajak pa'y naturog. Aldaw da nga min ijay ka, no, rabi iditoy. Ay, makaturturog ako na talaga. Na. Ay, isugatan da itan. Nay, isugag pa isaw. Ay, isubat ka dagosan. Hello, Clint, my friend. Hello, Connie, my friend. How are you, Clint? It's go Jukol again. Because I promised you. I will miss you so much if I will not call you every day. Oh, you are very, very sweet. Your voice is like a voice of an angel. You make me happy all the time. Me also. I'm so happy if you call me always. You know, Connie, my day is not complete if I will not call you. Oh, is it true? But why? Because I'm in love with you, Connie. I love you so much. Me also. I think I love you now already. So, are we sweethearts already? Oh, yes, sweetheart. Oh, I love you so much, Connie. Oh, I love you also, Clint, my sweetheart. Gapo iti ayat ko, asaan ang maboring ti panginaet no adda kanila ang iti balayda, insingasing ko nga agpagatang iti cellphone, tapno maliwliwa, kat kasta nga rod tinapasamak manang Emmy. Nabiit ang nakasursuro ni auntie, gapo ta interesado kat nga rod. Manipod idin, jakon makitkita ang maimay-mayeng, wan numalmalday, nang runa, numalagip na day di uncle ko, taadakat nga rudan pagliwliwaan na. Numaminsan, maliwayan na pa yun ti oras ti pannangan, na imbaglaangan taadaak akanayon akagiddan na amangan, iso ang mapilitan ang makisango kanya. Tijak mo, adamot gaya man nasarakan na a foreigner, a nagbalin agayem na, nga idi agangay, kat nagbalin akaayan-ayat na. Masansan mo't idin aliblibasan na. Pumanaw ajak mo no sa dino ti papapanan na. No damagat iti kanulaang ayan ti gayam na. Masansan pa yan adumawat iti kwarta kadagiti anak na, malaksid iti binulan nga it-itadda kenkwanan.
Hello, Alex, anak ko. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, man. Kumusta kayo? Ay, nasaya at mat, anak. Mailiwakon ka na kayo ni ading mo. Sadya kayo, Nanang, ha? No, iti telepono pa ilang umiliwan mi kada kayo. Natabale. Datulang tagun tawang nga bakasyon kami mo't kinirina. Kadkado amin ko dagiti pamilya mi. Ay, nagsaya atan ngay anak ko. Ay, won kayam, Alex. Nakaawag ta. Kaya't ko kumati ag celebrar iti umadanin akasangay ko. Awisag amin akaaruba ken gagayem ko. Kat pauitan dak ko maati paggastos ko no addapan nakabalin na. Ay, wun pa Nanang. Ag celebrar kayo. Tapno naragsak ti kasangay yaw nga oray awan kami kinirina dita. Ag ipatulod kami di paggastos yaw. Ay na, agyaman anak ko. Daytoy siguro ti kararagsakan akasangay ko. Ay, naynayunan nyo Tamuyo mo't ananginan amin abagatang ita. Nanang, basta para kada kayo. Orayin nyo nga ron tapawitan na kayo, Ay, sige nga road, Alex, anak ko. Uray, sapsapain nyo nga ipatulod. Tapno amok tigat-gatangag. Thank you, anak ko. Hello, Ading. Imawag kanyak ni Nanang. Wan Manong, inawagan na. Kat dumawdawat iti gastusan na kano ito ang birthday. Kaya't nansamot ti bongga selebrasyon adin ko. Isaawan ko naklatan na tapno maragsakan met. Wan Manong, bayantan, tapno di magpumura. I-transfer ko to kan katitad ko. Kasi kanton di makaamo nga agipatulog ka ni Nanang. Wanading. Kung nanang arod asobra ka no ti pauit ko. Naynayunak ka no mo ti itad ko. Di ka madanagan Manong, sa uray siya, na yung nagtumagdan. Sige nga rod ading. Oray ti patulod mo, tapno maipauit ko mo tin adagos ka ni Nanang. Nalado kayo manan ang nakariing auntie. Sigurado ang napuyatan kayo manan. Ay, kasanaw, kat naimasan mo iti nagis-istorya iti gayem ko nga day jay balasi utahaw. Aya? Ne, at agayam kayam yung ijay auntie. Babae, muno lalaki. Babae. Naamamok iti Facebook. Nakasingsingpot si ka. Nakaay-ay at akasarsarita. Ngam ne, tay kunakon auntie. Anadan nyo dagiti makigaygayam kada kayo iti Facebook. Ay, huwag gayam auntie. Umadaling ti kasangay yo. Masapol nagselebrar tayo. Sigurado nga agipatulod iti gastusin nyo dagiti anak yo. Saan na masapol da ita? Isupay agastos. Iti mat ko na yo apatuludan da kayo da insan iti pagsagana yo. Apa nga di mo itong kayo tag-celebrar? Ay, makita daw. Mabayag pa'y ba't da ita? Saan mo pa'y apakariribukan da ita abanag? O sige nga rod, auntie. Alatay nakaglaban, tapno masapak mo't makaluto inton madamdama. Urayat man ang tiawag ni sweetheart ko aklit. Kumusta nga tamatan? Sapay ko na ama ditirik na idiimawag idirabi Ay na, kaasimat. Sapay awan ti mga sikasukan kwa na iti lugar da.
Tubot nga umaylaangan dito'y Pilipinas, tadaak amang taming kankwana, no kasta nga adarikrik naon na. Ay, aday ta, umawawagan. Hello, sweetheart. Hello, Connie, my love. Oh, why your voice like that? You are sick again? Yes, my love. I'm here in the hospital right now. I'm confined. Ay, kaasi ka, Mat. How can I help you, sweetheart? I don't know if my money's enough to pay my bill here in the hospital. So please help me, my love. Okay. I will send again money to you. Don't worry, my sweetheart. I will go early tomorrow, okay? Oh, thank you, my love. I love you so much. I love you too, Clint, sweetheart. Apay ngay, saan mo't ngay mawag idirabiin ni Clint, my sweetheart? Napuyatan akpay anang uray iti awag na. Ay, amang anoan yan tinapasamak kenkwana. Makaruwar nga tan iti ospital. Ay naapo, di mo kumabaybayan ni Clint takaasimot. Ay, urayat tumanunurabi iti awag na. No saan ang makaawag, siyak tulatan ti umawag kenkwana. Lala, ayan mo! Lala! Pagdakit ko si Nanti. Apay ayan. Ay, umay ka dito. Tadadamagakan ka. Apay ayan, Auntie. Kasla kay lamor-oraman. Kita man to yung cellphone ko. Amay nga, ajak mo tin maawagan tigayim ka. Nan, kita man, Auntie. So na yan. Kung naklakit din, niya tinapasamak kada kayo. Kasan na maawagan niyo tibagbagayo agayim yukot ne, nakablock kayo matan. Anya naka-black. Kahit nasa wen, pulo sa diyon makontak daytoy a Facebook friend yo. Saan yun ang ma-video call, Auntie? Ngamin, inikat na kayon agayim na iti Facebook. Anya, ay, saan ababalain? Kasanon nga ti kwartak. Kuna ni Clint nga awagan na kapaman ang maawat na ti impatulod ko a kwartak, tabayadan at tumutlaang. Sino ang Clint, Auntie? Nobyok ni Clint. Kuna nakaumay to kano dito'y Pilipinas. Anya? Ay na, Auntie Connie. Na-scam kayo na, Natilangan pa nang i-block na kada kayo, kahit naasawan, di yun makasarita pa iti kaano man. Anya, sapay, kay patpatulod ko iti 30,000 iti kalban. Iisong ko madayjay iti aramat at ito nagkasangayak, ngam impabulod ko pa ilaan kenkwana. Ay, sus, por Diyos, por Santo. Dahil di bagbagak kada kayo, Auntie. Isumat lagay makanahin kay arumwar, ha? Tapat patuludan nyo ba't gamit iti kwarta, di bagbagayo a boyfriend nyo. Ay na, saan lang aday di agatan tinaitan ko kenkwana. Kuna namat nga men nga umayto dito Pilipinas. Ay na, kababain pa'y kitin ka nagiti anak ko. Anagitan kanyak iti day di agatan. Ay, una yun day taanas na-strict yung, Auntie. Anya nga nga dita.
Ura niya pa iti aramidin nyo, di yun masubot pa iti agatan, ta in black na kayon. Iso ati kasayaatan, di yun panunutin pa iti anti. Di isagsakilangan iti utik yun. At na tinulungan nyo agkasapulan unay. Ay, Hanggang pang naasit aganad kayo nuwan. Saan kaya basta agtaliklatan iti diyo pa'y am-am mo? Kang runaan na, iti tao, adi mo't makitkita, nagsarsarita kayo. ay na. Ay, una yun na dya tao. Manggagadyo at gayam. Awanan ba eh? Di pala katagkoran ti singit na. Ha? Awanan ba eh, Clint? Awanan ba eh? Unay asakit tinakam ni auntie itinapasamak ken kwa naman ng Emmy. Jak ammo nga dagayam ilimlimad na kanyak. Nakasarita na matkan dagiti anak na kat kasta unay abain na kadakwada. Manipod mo't idin, jakon nakita nga inusar pay ni auntie ti cellphone na. Mausar milaangan no awagan na dagiti anak na, wenno dagiti anak na ti umawag ken kwa na. Agtaltali na daklat tamat iti sidong ti panginaet aging gaita. Kat no kasano ti panangasikasok kan kuana, ididi na pa'y naam-am mo ti nangiskam kan kuana, doble pa itan, tadyakon kayat ang maulit ti napasamak. Taamangan tukit di no kunaan dagiti kakasinsin ko, abay-bay ak ti inada. Sapay kuma, tanakaipaay iti adal ti inak insalaysay. To'y pagayam mo, Lala. Pagayam ko alala, medyo marayawak man iti dayti nga ingka insalaysay. Ngamiti sa bali abangir, maasyanak met iti panginaem, gapo iti panangluko daken kuana. Saan laang nga iso ti nakapasamakan ti kastoy, no di kat adudan anaskam. Iso ahusto laang ti aramidem ita, adoble gaget ti panangbantay mo ken kuana. Agsipud ta adu ti wagas dagiti manang gundaway at tao tapno makaanlilaw dalaan. Ano sa nga rod abayabayan ti panginaem, tasikakat nga rod ti adda iti sibay na. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay.